Ine ngati enemy nambala 1 wa boma, purezidenti wa mphawi woyamba muno Malawi, komanso purezidenti wa gulu la Malawi First, the people first, ndidzalankhulabe mopanda mantha mu dziko la democracy. Ndidzapitirira kuyima pa chilungamo, kuwalankhulira Malawi mu dziko lawo limene anthu ambiri amene akukhala m'Malawi akukhaliramo umodzi omwewo, popeza ndi kumene adabadwira, koma ambiri a iwo amafuna atachoka mu dziko lino mogwirizana ndi umphawi umene Amalawi akukumana nawo. Ndipo ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti atsogoleri a ndale aziyendesa dziko lino ngati m'nyumba mwawo. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimayang'ana kuti uyu ndi wachipani chanji, sindiyang'ana kuti uyu kapena ndi wa UDF, wa DPP, wa MCP, wa UTM, wa PP, wa Ford. Ine ndimangoswa kuswa basi. Pamene pali chilungamo ndimangopitapo. Sindiyang'ana kuti ati uyu akugwira ntchito department yanji, kapena ministry yanji, kapena tchalichi chanji. Ine ndimangodusamo, ndipo ndizafera zimenezo. Ndipo olo kuti akonzedwa ziwembu zotani, kaya zokandisiya ku ndende zaka, kaya kukonza poison, kaya kufuna kundiombera ndi mfuti, ine ndizayima pa chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chimene chikuyenera kuti chiziyenda ngati madzi. Zaziwika tsopano kunena kuti tchalichi cha Assemblies of God ndi chimene chatenga malo muno m'Malawi. Ndipo Amalawi, tatengani zolembera kumene muliko kuti ndikuwuzireni mayeso amene muti muzikangolemba opanda kulephera. Mayeso amene nditi ndikuwuzeni lero ndi amene ati akutengereni ku mabizinesi abwino komanso ku ntchito zabwino. Mayeso amene nditi ndikutengereniwa, amene wawa amene nditi ndikuwuzireniwa, ndi amene ati akufikiseni pa Malawi wokoma kwambiri, chifukwa atsogoleri ena onse amene alamulira dziko lino kuchokera nthawi ya Kamuzu, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Joyce Banda, Peter Mutharika, akuoneka kuti atsogoleri amenewa anali ofoyira kwambiri. Mtsogoleri weniweni amene ali dolo wa madolo ndiye Chakwera. Motero kuti inu nonse amene muli a MCP, nthawi yanu ndi ino yokuti musangalale tsopano. Motero kuti inuyo mukanakangosindanso constitution ya dziko lino kunena kuti a president uyu azingopitirirabe kulamula, chifukwa pamene zafika padzafika tsopano pa nyumba mwache ndi kutchalichi kwache. Motero kuti ngati mwatenga zolembera, ndikufuna ndikuwuzeni, kwa inu nonse amene muli opemphera amatchalichi osiyanasiyana, siyani matchalichi anu mukalowe ku Assemblies of God, chifukwa mukakalowa ku Assemblies of God mupeza nawo mwayi monga mmene akupangira asoya, a Reverend Soya, komanso a Reverend Chimakwera, komanso a Mr Mimba, amene apasidwa ma contract opsa kwambiri. Kalekalero kapena mbuyo mu milungu yapitayo, ndakhala ndikunena kunena kuti anthu apita ku Serbia kukapanga mapasipoti, koma anthu ambiri sanakhulupirire, ankaona ngati ine ndine munthu wonama. Lero tsopano mwaona zimene zachitika. Ndinkakuwuzani kunena kuti mapasipoti aja apangidwa, akupangidwa m'nyumba mwawo mwa purezidenti, mwana wawo ndi anzache. Lerotu mzanuyu Pastor Soya komanso Pastor Chimakwera ndi Mr Mimba amene wapasidwa contract tsopano yokuti azipanga mapasipoti muno m'Malawi, zinthu za nyumba. Motero kuti inu amene muli mapasta osiyanasiyana, anthu a mipingo yosiyanasiyana, kaya ndinu a Roman Catholic, kaya ndinu a Seventh Day, kaya ndinu Asilamu, Chonde, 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 siyani machalichi anu, mukalowe kuja kumatchedwa kwa Assemblies of God, chifukwa kumene kungakhale iweyo kuti ukhale minister, ukuyenera kuti uchite belong to Assemblies of God. Popanda kuti iweyo siyo wa Assemblies of God, ndiye kuti sungakhale minister. Komanso inu amene mukupanga mabizinesi osiyanasiyana, mukafuna kuti bizinesi yanu iyende bwino, muziyilemba address kunena kuti chakuti chakuti construction, Assemblies of God, chakuti chakuti, Lilongwe kapena Mzuzu. Olo mkatikati mwa contract yo kungonena kuti, "Ndafuna ndikuwuzeni kuti ndikulemba ine ndine wa Assemblies of God." Olo mutafuna kuti mulembere ntchito, khala ya upolisi, ya kuwame, ya uphunzisi, ya unesi, musamayiwaliremo mawu onena kuti Assemblies of God. Inuyo ndinu Mkhristu wa Assemblies of God, simuchedwa kutengedwa, simuchedwa kulembedwa. Muziwe kunena kuti panopa mmene zafikira Malawi, panopa pamene wafikira Malawi ndi Assemblies of God kapena iyayi, mukhale kuti ndinu wachipani cha MCP kapena ayi, mukhale kuti ndinu Mchewa. Koma ukangokhala kuti ndiwe Mtumbuka, ii, pepani, shauri yako. Ukakhala kuti ndiwe Muyawo, ukakhala kuti ndiwe Nsena, baba, kumeneko uvutika wekha. Kumeneko baba, tivutika tonse. Uyenera kuti usinthe chilankhulo chako. Ngati ukufuna kuti zako zikuyendere muno mMalawi, ukuyenera kuti ulokalankhulidwa kako, ngati uli Mulomwe, usiye mene ndikulankhulira mkuti ama iye iye ayi, mtobwera iye ayi, zimenezo sungatengedwe. Koma uzifika kuti uzilankhula ngati ndiweyo waku Central Region, kuti muli bwanji, lili bwino ndithu, lili bwino, ori ndikupita ku Nsalu, koma ukupitatu ku Thyolo, ndikupita ku Nkhorakora, koma ukupita ku Nansadi, kuti akumve kukoma bwino. Pamene zafika pa, abale anga, ziko lisopano lapita to the dogs. Ziko li lapita, ili lapita. Ndipo Amalawi, ngati ziko lanu simuliteteza, chifukwa tu ambiri inu mwina simukuona patali. Inu mukuona ngati kumangidwa kwa ine, kuzunzidwa kwa ine ndi kwa ineyo. Oyi, kumangidwa kwa inetu ndi kumangidwa kwa inu. Milandu ya ine ni milandu ya inu. Kuteroko pamene ine nditi ndizakalowe kundende, muziwe kuti mwakalowanso inuyo kundende. Muziwe kuti ineyo ndikangoyimbidwa mulandu, muziwe kuti inunso mukuyimbidwa mulandu. Akupangapanga masitayilo onena kuti muziko muno musamakhalemo anthu olankhula. Ndidanena mbuyomo kunena kuti ina mwa mapulani awo ndikufuna kusokoneza zipani zosusa. Simunaone nkhani ya EGENCO kumene ikupita sopano? Komanso ndidanena kunena kuti pulani yawo ina ndiyokuti agule maactivist. Maactivist simunaone atagudwa? Amene ankayenera kuti azilankhula zonyansa za boma ilili onse anagudwa. Ndi amene akumakhala mma press conference, ndi amene akumakhala mmanyuzi ndikumanena kuti boma ilili likuyenda bwino. Amenewo ni maactivist. Akakhala ena awa awa aponda pa aponda pansiwa, ndiye iyi amene akumakangotenga olo 20,000, akumajambula VN yothokoza boma. Akakhala ena amene avutika maiko akunjawa, amene akhalako nthawi yambiri ziko lakunja, akuvutika, akusambisa nkhosa, kusambisa kalulu ku South Africa, amene wawa ndiye olo 5000 akumalandira, akumalandira olo 10,000, olo kungolandira mpeni kuti akamuphe munthu, amene waso akumalandira. Abale anga, ndikufuna ndikuwuzeni, Malawi panopa wafika povuta. Olo ndi kumanda kumene katangale wafika povuta, ndi kumanda kumene. Olo mupite kuja kumatchedwa ku Area 18, kumene koko ku Area 18 kuti munthu akakumbise manda ndi 114,000. Osakhala kuti akangokumbisa mandawo ndiye kuti wathera pompo. Ngati mukufuna kuti m'bale anuyo muzamuwakire manda ache, muzammangire nyumba, ndi 65,000. Koma lisitilo ukaliona ndi la fake. Ukamafunsa kuti 114 ndi 65,000 zachani, akuwuzani kuti tifuna timafunanso tizikonzera matoilet. Moti toilet ya ku Area 18 mukapitako, abale anga, simungalowemo, muli manyi okhaokha. Toilet ya kumandatu, toilet ya uve, oti anthu amati akapita kukayika m'bale wawo ku Area 18, tikunenatu City Assembly to, Lilongwe City Assembly imene ikuchita manage manda aku 18, azimayi amachita kumapita ku minda ya ku Area 30 kumakazithandiza, yet toilet ilimomo. Akuluakulu, ma president, ma vice president, ma ministers amabwera kumene kujako ndikumamva fungo la ku toilet, koma sangachitepo kanthu. Malawi wafika povunda, wafika ponena kuti tikusiyana ndi mayiko anzathu. Ukamapita kumanda umachita kumaona ngati ukupita di kunyumba kwako kumene ndi munthu kumafunafuna utafa kuti ukayikidwe kumeneko, kuli kukongola kwa kumanda. Koma manda athu akuno asanduka chiwewe. Olo anthu akamayikidwa m'maderamu, anyamata akumafika pa chiwewe pomachita kukukakamiza kuti ulipire ndalama, ati chifukwa choti ukudusa pa manda, anthu akukumbapo manda. Kodi tuzafika pa mwana wakana phalatu? Ku Malawi china chilichonse chalowa, chalowa corruption, china chilichonse. Olo ukamayenda kuchokera pa Chingeni kupita ku Balaka, Balaka Liwonde, ukumapeza ana a 2 years akukwirira munsewu ndikumapempha ndalama. Chikhalire president analankhula ku parliament akusegulira za bajeti zachezi kunena kuti in 2 weeks time tiyamba kukonza msewu wa Balaka Liwonde, ndalama zilipo kale. Ali matama zokutinso kuli tollgate, ah, iso za tollgate kulibe. Ziko lafika povuta. Ndiye mukamanena kuti ati mufuna muzikonza ziwembu zanu zondiopseza ine, mukamakonza mapulani anu okuti ati mufuna mundimange cholinga kuti mundichite silence, ii, ndipo ndikudikirira tu conviction imene yoyotu, ndikudikirira, ndipo sindikupanga mantha ena aliwonse, ndizayima pa chilungamo. Koma tikuchiteni congratulate inu anzathu amene mwawina ma contract ochokera ku Assemblies of God. Tiyeni abale, mipingo yonse tiyitese tsopano. Olo kukubwerako aliyense azingolembesa kuti iwe zina lako ndani? Ine ndine Filipi Chakwera. Iwe zina lako ndani? Ine ndine Stuart Chakwera. Iwe zina lako ndani? Ine ndine Elias Chakwera. Iwe nakandani? Ine ndine Alezi Chakwera. MCP, ayi, koma muwinadi, muwina.